Srangsani Nobar Kotorbai Belbari Adibrago Khobjak East Belbari Panchayet Tongna Jitendra Debbarma Buphani Mung Bodhung Debbarma Bodhung Nok Nobar Kotor Phamebai Bodhung Nok Nukhung Bebakno Kwrwini Twlangjakha Tabuk lockdown jarawa hastewa Samung Humung Kwrwi Mache Mania Ongoi Wana Laje Tongmani Kotise Tabuk Amchaio Bilmana Klai Tei Buklaisiwo Taku Okra Jitendra Debbarma Samung Tangoi Chanai Borok Boni Busa Khoroknwi tongo Khoroknwi tuye Boni Nukhung khajak Tabo Amchaio Nok Nukhung swaijakmabai Wana Laje Tamokhe Nok snamnani Aboni bagwino haste Haphangno chubachu sankha Muna bagai ang lukurun koyo abon sungno Nokbar Chubana bagai iko tako sonino tako okra sonino nok baijak brota khalam jabla brota bele khakal maijak brom tongna nok ring laijak brota bele wan laijak brota nai bom tike jane brota bele wan laijak muna bagai ang bon takas kok sunai mama nok bam tike hage ba bom tike Twlangjakha bom tike baikha abis nok sakna gachau Nok bai mani ke arum sa tang ban thakya yang pula digini Nobar Phangni mani pagai yang tei mesin puka kan kalau mau lihat kurang mau teka cuma habis kalau mesin kotor kalau dari situ di bagian tahu di naik itu bisa tadi jawa sandal Oke, norok, Haphangno ba sakhan norok tam nai, norok sakhan tam norok tam bondi so nai. Angkal nai mah terus sakhan thani bisa kajian nok kayak ang kerja berubah, penganut turun kamu, semua karena mana semua kerja Norok nai mano, nok no. Bon no nuk mani rok mani kini rok mairum rok bebak no sibaikha naidi bon thia rok boni jotto mani bortas black no bebak no sijak tei bebak no uri baijak bebak no bolongo lang hanjabakya boni tin rok boni jotto mani rok khab rok jotto bron Twlangjakha boni mani rok Norok naine di iko nok no tabo Koikha Nobar kota haima bai bangkhundri haima bai Nukhung khungsa Twlangjakha blaino Luku nangkha deblen khamkha Tongna nok ring krosa buk okra blenta khamsak brota brotong nai brosanai bhakesanai kroksa krija nukhni brok din hajrawo nok Twlangjakha tai onok kwagoi uri thapla sama heke uri Twlangjakha tai bon tin nok rok bon nok khugrok bolong Twlangjakha shiwo ta bon Tongthai jaga kri borta brotong nai brokta brosanai brokta bleno khalnai ja iko obono ornokni manikni rok tin rok bolongo urwi Twlangjakha unbage nanagi norok ang lukun thana abun koinai Patimung ungkha Belbari Adibrokni Belbari Amchaio
Aboni yakro o amchaini mongo sadhu kamyo tonglai mongo Debbarmani bo haino boni nok bo sbai Twlangjakha tei aboni karebo Sonaram Debbarma tei Sachin Debbarma borokni bo haino nong Nukhung Nok Kobonwi rabor Haphangno sbai Twlangjakha tabo omhai jora hamya ongoi tongma gotise omhai bankundi Nobar phayo joto dereri Twlangjakha borokni Nukhungni ajimoni lama o bagan baisi tongmani abo baisi nong Nukhungno sariroi tonimani phiya tabo bankundi Nobaro omhai khlai kwrangma bai ajimoni lama muthakjak aboni bagani borokbo haste Haphangno chubachu sanka. Ni sara pasta tampuro oro nok lockdown ni phila sawana nani mairum kurui aba hai Kwrwija Nukhung borok ni aba hai Jorase tai bongni nok Nobar koto tini phaiye belekhe kosto kaitla hanga mali kabjak nanya di nin mung tamo sampari nok pai thanga tana Oke, nini neng o Nobar paipuru nok ada Tongmani. Sartola habi tong kata. Belai cuman nama nadi apa? Nadi belai ke. Kelasana ni wana mani, tai lockdown ni bagai, tai nanya di ko nok belai urit lang gawe kya. Dini Nobaro. Belai cuman nama sinsa. Kabzak malik nanya di ko norok. Kwrwini bisingo se lockdown ni wana oi mairung ni bagai de wana nai. Tak nok ni bagai de wana nai nanya pedi. Oh bahai.